Mida teha, kui rasedustest näitab positiivset tulemust ja soovid tulla rasedusega arvele? Sinu hommikune rasedustest näitab kahte triipu. Palju õnne, sa oled lapse ootel. Esimestel nädalatel võid tunda mõningast väsimust, rindade valulikust, muutusi söögiisudes ning lõhnatajus. Samas ei ole muretsemiseks põhjust ka siis, kui tunned ennast tavapäraselt hästi. Peale positiivse testi saamist võiksid broneerida endale aja ämmaemande vastuvõtule, helistades registratuuri numbrile 666 1900 või registreeri end läbi e-patsiendi portaali. Parim aeg ämmaemanda vastuvõtule tulekuks on raseduse 6-9 nädal, kuna siis on sinu beebiga ultrahelis kenasti nähtav. Raseduse suurust arvestatakse nädalates ja arvestus toimub viimase menstruatsiooni esimesest päevast. Kui sa veel ei ole alustanud foolhappetablettide võtmist, siis soovitame seda teha nüüd. Soovituslik ööpäevane profülaktiline annus rasedatele on 400 mikrogrammi foolhappet päevas. Esimene visiit ämmaemanda juurde. Soovitame sul tulla vastuvõtule 10-15 minutit enne visiidi algust ning pöörduda esmalt registratuuri, kus küsitakse sinult mõningaid andmeid, näiteks elukoha aadress ja kontakttelefon. Kaasa tuleks kindlasti võtta isikut tõendav dokument. Meie ämmaemandad võtavad vastu nii Ravi 18 emadusnõuandlas kui ka aadressil Hariduse 6 polikliinikus. Esimesel visiidil küsib ämmaemand sinu viimast menstruatsiooni aega, et arvutada raseduse suurust ning küsitleb varasemalt põetud haiguste osas. Samuti võetakse günekoloogilises toolis vajalikud tuppeanalüüsid, PAP-test ja analüüs klamüüdiale. Juhul, kui sul on PAP-test võetud lähima 3 aasta sees või klamüüdia analüüs vähem kui 1,5 aasta sees, võiksid sellest ämmaemandat teavitada. Siis ei ole neid teste vaja korrata. Ämmaemand teeb sellel visiidil ka esimese ultraheli, kus on alates 6. rasedusnädalast võimalik näha sinu beebit, tema südametööd ning beebi mõõtude järgi kalkuleerida oletatavat raseduse suurust ja sünnituse tähtaega. Sellel visiidil väljastab ämmaemand sulle saatekirjad edasisteks analüüsideks ja uuringuteks. Esimese vereanalüüsi ja uriinianalüüsid soovitame tavapäraselt anda raseduse 10. nädalal. Vereanalüüside andmiseks tuleks pöörduda meie laborisse hommikusel ajal tühja kõhuga, söömata joomata. Meie laborid asuvad Ravi 18 silmakliiniku 2. korrusel, Tõnismäe polikliinikus Hariduse 6 ja Magdalena polikliinikus Pärnu maantee 104. Kõik laborid on avatud igal tööpäeval alates 7.30. Kaasa tuleks võtta ka nimekleebisega markeeritud uriinianalüüside katsutid koos saatekirjadega, mille saad anda laboris selleks ette nähtud kohta. Kui sinu varasemate rasedustega on olnud probleeme, võid ämmaemanda vastuvõtule pöörduda ka varem ning erakorraliste probleemide korral on ööpäeva ringselt avatud meie naistekliiniku erakorraline vastuvõtt Ravi 18. Küsi julgelt lisainfot oma ämmaemandalt ning räägi talle oma muredest, sest meie ämmaemandad töötavad selleks, et sulle lapseootus ajal toeks olla.